Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 21 tarík, 4 mac, 2025. Baradar bái, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore gireftar gorí Bangladecor hókumote DGIF or torfóttu zibá Ridwan Khanore hátiyar loi maijjé buli hoiyéne uggwá Bangladecor fous maijjé de kes ína loiyéne ziyólor hókum gorí de, ínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene Doktor Yunusor torfóttu zibá héndilla Kataror mazé sófor goijjé de, héçe bútore Rohingyare de Gazar mamalare sai ene fura duniyai hól goríballa, modot goríballa elan goijjé de, ínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene Mondur mazé héndilla kessú kessú manúic ókkolore nizor wafes, nizor farar mazé gólto no de, Mog bagir torfóttu aijjó foijjonto gólto no de, ínor kessú hóbor loi. Enar military din bodin héndilla hono haban Arkanor bútore zulum, Bormar bútore zulum gorédde híinore NUG hókumotor torfóttu de, PDF or torfóttu zobordos gorí mukabela gorí enar din bodin military ókkol fura felaibálla ar cíor ókkol aní felaibálla kucíc gorédde, ínor kessú hóbor loi. Onora monte házir, baradar bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi, Ataullah sáfor de héndilla Moloi Mustak, aró oinno oinno fañs foijjonto Arakan Salvation Army commander ókkol loi enar Bangladecor hókumote ítarare gireftar goijjé de, hás gorí enar tarare gireftar gorí baade óite héndilla rimandot rakí otóba ze fulice dóijje, hé fulicor átot kes, kes ítara banai no fare de héndilla social media mazé dhoilla bodhoilla hotá loi enar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáf tarare héndilla fañs só manúic ínore social media kes ín loi enar híbare ziyól dibálla buli hoiyéne ar zin hókum, az hókum goré de asé, héndilla adalotor mazé fáisala goré de asé, tará honó ekkán fáisala gorí no fare de, sóiyi fáisala, sóiyi tará report no fare de, sóiyi héndilla no fare de, nolla buli enar DGIF or torfóttu tará elan goijjé de hás gorí enar ekkán kosúri de ki buli hoilé, Bangladecor zibá Ridwan Khan, zibá Muhammad Ridwan hoiyé enar zibá Bangladecor mazé héndilla ARSA loi enar RSO, tar baade Bangladecor BGB, Bormar BGB loi enar fúañti zero point or mazé ARSAr gáñtir mazé hámla goijjé de thaim íbar mazé zibá Ridwan Khan asé íbare ARSAr torfóttu héndilla hátiyar solai enar mari félaiye buli hoiyéne just kes ennán loi ene héndilla DGIF or torfóttu tarare fáisala goríballa kucíc goijjíl. Lekin Arakan Salvation Army ye sóiyi sóiyi enar ítarar torfóttu no mare de ennán thaim íbar mazé héndilla Bangladecor BGB torfóttu héndilla BDR or torfóttu héndilla hámla goijjé, RSO ye hámla goijjé, military ye hámla goijjé, baade ya baade ARSA ye ki goijjé de, ARSAr gáñtir mazé hámla goijjé, ARSA ye hámla goijjé de. ARSA ye no mare de ennán. Zibá Ridwan Khan asé, héndilla Muhammad Ridwan hoó, íbare no mare de ennán, furafuri BGB r sáte, detail or sáte héndilla Bangladecor DGIF fulicore daháiye ar hás gorí enar zitara hókum goré hókum ókkolore daháiye. Kiyólla buli hoilé, ARSAr torfóttu zodi maitto buli enar ARSA ye íbare ki no goitto, modot no goitto. ARSA ye social media mazé ítarare special BGB dahánor duara aijjó foijjonto hénna loi enar de ki gorí no fare, kes fáisala gorí no fare de kiyólla hoilé, zibá BGB daháiye de asé, íba zetór mazé uggwá héndilla Bangladecor zibá army, hás gorí Ridwan hoódde íba, héndilla gaar mazé hátiyar forir baade forfótti íba zetór mazé medium fori giyói, héndilla ARSAr fuainde zaiyéne hás gorí íbare cúndor gorí dóri enar íbare señsai ene dhikká loi zaiyéne tar baade faní hábaiye, íballa hotábattir hoiye, kulle kul record BGB só ekkumattat tará zibá DGIF fáisala gorér, tarare héndilla daháiye de dahá zar. Tará héndilla BGB social media mazé hín dekér fore. Toi baade Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáf tarare rimandot rakí no farer, ziyólo borabor hókum gorí enar ziyól eto bosór mara forer, en hoói enar honó ki gorí no farer, mari no farer. Last ot mazé híba mori zaigói, mori zargói de hí aiyé thaim loi enar hospital ot bótti goijjé thaim íbar mazé taratari zodi dabar elaj goitto manúic basi faitto, ar dabar elaj no fonor duara taratari manúic mori giyói. Te manúic íbar record tán ze ekkán BGB goijjé, BGB gán ARSAr mobile ot táigiyói. ARSAr héndilla commander ókkole dahánor duara forfótti ítarare kes ennán loi ki gorí no fare, fáisala gorí no farer. Ar íbare hospital ot loi zai enar íbar zibár gulir gula, zibá hospital ottu nelai enar héndilla cek goijjé de dahá zar de, no ARSAr no, no ar oinno koumor no, hás gorí enar Bangladecor dóre de héndilla Bormar BGB ttu táke de héndilla hókumotottú táke de héndilla gulir gula buli hoiyéne héndilla hospitalor report loi enar ARSAr BGB loi enar dahá loi enar borabor ekkán onor duara héndilla Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi tarare ki gorí no fare, fáisala gorí no fare. Alhamdulillah, íba sóiyir uore asé de tollai Allar uore furafuri borosa, nizor hókolla buli, nizor koumolla buli hoiyéne, nizor right olla buli hoiyéne, nizor izzotolla, nizor decólla, nizor maa boinor bodola loibálla buli hoóne nizor hókolla tíyai dé re. Allah íbar hókor mazé kobul goijjé né Allah buli hoóne. Aijja fura Bangladecór VDB óite, BDR óite, hona hon BGB óite, aró dhoilla bodhoilla department, fulic ódde edduggún kes lagaiyé dé, honó ekkán kes loinor aijjó foijjonto ziyól ki gorí no fare, hókum gorí no fare. Toi íbar afatotolla buli hoóne ziyólor mazé héndilla gorí bon gorí diyé dé. Toi alhamdulillah, onora dua gorát tákiba, incállah, hámaka Arakan Salvation Army Abu Ammar Zuneni sáb tará héndilla beggúlun fúañti neilaibo de ekkán rasta asé, incállah. Onora dua gorát tákiba, incállah, hoyek dinor bútore tará Allah taala rehái goríbo, onora sob somoi dua goríba buli acá gorí. Baradar bái, onora sáte hás gorí héndilla Qatar hókumotor torfóttu héndilla Daktor Yunusore Qatar mazé zibá sofor goijjé de asé hás gorí onor tará héndilla mitingor sáte Qatar hókumot só mili onor fúañti miting goijjé, thaim íba mazé hás gorí first thaimor mazé héndilla Daktor Yunusor torfóttu elan goijjé de héçe bútore Bangladecór mazé héndilla 1 million, 1 million 2 point foijjonto manúic ókkol héndilla Bangladecór refugee kemor mazé aijja bout bosóror, tokriban 7 bosór, 8 bosór soler. Eddur refugee ókkol asé de, híinor uore nozor dibálla, ar Gazar mazé din bodin hámla ókkol gorí ane Israele manúic ókkol mari féle de, híinore rukibálla, ar joldi tu joldi tarare modot ókkol goríbálla, ar hás gorí onor Bangladecór mazé zin 1 million 2 point zin Rohingya báiyain de boinain asé, itarare modot goríbálla buli hoóne Daktor Yunusor torfóttun fura Arab country zedún asé, beggúnore aroz goijjé, ar sáte sáte Qatarore faredde óile joldi tu joldi añára Rohingya báiyain dóre ar hás gorí Gazar mazé modot ókkol bec gorí goríbálla buli hoóne Daktor Yunusor torfóttun héndilla fura Arabi country zedún asé, Musolman country, beggúnore héndilla aroz goijjé héndilla dahá zar. Baradar bái, onora sáte sáte hás gorí onor Monduttún kessú manúic ókkole héndilla hono hoban Monni fara buli hoó, ar héndilla aró oinno oinno fara ókkolottún héndilla manúic ókkol military loi maramari goijjíl de, Mog bagi loi maramari goijjíl de, thaim híinor mazé héndilla Mog bagi zaga kobza gorí ba, kobza gorí de thaim híinor mazé kobza gorí baade héndilla Rohingya ókkolore nelai di. Tar fala bacár mazé bout bout din rakí baade héndilla Rohingya ókkolor fottí farar mazé kessú kessú Rohingya ókkolore zaito dilé, kintu Mondu, Monni fara hoó de hé fara hín no óite, aró tokriban dhakor dhukor héndilla sairgán foijjonto farar mazé wafes Rohingya ókkolore zaito no de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte héndilla tarár torfóttu, Rohingyar torfóttu héndilla Mog ókkolottu fusár goille, Moge hoó de uoror order nai, uoror order zetókkol no, etókkol tuáñrare añára ijazot di no faijjum, mane ki tuáñra farar mazé tuáñra zai tákibálla buli hoóne héndilla Mogor torfóttu juab der. Aró kiyólla buli hoóne Rohingyar torfóttu zodi beci fusár goredde óile Mogor torfóttu hoitó sá de, ze thaimor mazé, Mondur mazé ze military loi na Mog bagi loi mukabela soledde asé, hé thaimor mazé tuáñra fara ín manúic ókkole beggín military loi sáñt denar, Mog ókkolore maijjé de na buli hoóne, tuáñrare farar mazé wafes diya no zaibo buli hoóne héndilla Mog bagir torfóttu elan goredde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, onora sáte sáte hás gorí na Bormar hókumotor mazé hás gorí na ze eggúa military council asé, íbaye powerful zennán asé, ennánore sotti sáhan gorí félaibolla buli hoóne hás gorí zibá annual zidde PDF party ar TNLA r torfóttun, TMA r torfóttun, aró oinno oinno party ókkol asé, beggúne join diyanar ehón zaga zaga hámla gorer gorer ehón Naypyidaw r mazé de hámla gorer, héndilla beci beci manúic ókkol héndilla ek sáte héndilla beci beci zagar mazé héndilla PDF or torfóttu de NUG fúañti miliyanar ehónor thaimor mazé military héndilla gorí hámla gorer. Naypyidaw re gura kobza gorí anar, Mandalay foijjonto kobza goríbo seggá. Beggín Naypyidaw re gura Bormar bútore héndilla sair bák gorí tin bák foijjonto already ehón public zin hátiyar dóijje de asé, tarár átor mazé control. Ar ek boro ebbe zaga ebbe military átot asé. Zaga hínnanore zodi control gorí anar, NUG de héndilla PDF loi fúañti hámla gorí anar, din bodin héndilla bodda bodda fetfurir mazé bodda bodda zin government or hátiyar gudam asé, inor mazé hámla ókkol gorí anar, military power cíyar foijjonto ári anar, Bormattú duñraibálla buli hoóne héndilla NUG de PDF or torfóttu kucíc goredde héndilla dahá zar. Ar military torfóttu hoitó sá de, zetó hámla goríba goró, honó din military hoó de fissá no zaibo. Military e óite mumkin zon solat tákibo, jet loi, plane loi, ar honó haban helicopter loi, na din bodin hámla ókkol gorí anar, nissoi nafot gorí félaibo buli hoóne héndilla military torfóttu wafes dómki der. Ar ehónor thaimor mazé hítara zibá aina tin gorí raikké de asé, ibáre thíkai anar, hás gorí anar, 2025 furaite furaite héndilla December mac baade óite bút goríbolla buli tarár torfóttu héndilla kucíc goredde héndilla dahá zar. Baradar bái, aijja ar hóbor óilde dúr, onora faredde óile video beci beci gorí share goríba, táke fottí uggúa báiyor hañsé héndilla gorí. Ar zodi onno uggúa báiye zodi lok faiyen zodi hoódde óile Rohingya News TV mazé uggúa subscribe goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.